Ini mengeluarkan energi apa sih bang? Iyalah gua ngikut aja lah, gua ngikut sama videomu. Ayo ayo. Ini tarik nafas nih guys. Ahu. Ini bisa mengeluarkan tenaga dalam atau mengeluarkan apa nih guys? Biasa aja sih menurut gua. Lah menurut kalian gimana? Sudah ada yang sudah mencobanya? Gimana tuh? Gimana?